Timpal-timpal dini jak makejang, punapi gatra? Becik. Wastan titiang Ni Komang Aiswari Pramesti. Timpal-timpal dini jak makejang, demen tusing ningehang satua? Oh, demen. Amen demen, tiang ngelah satua, satuan titiange tusing ja lén, sane mamurda I Lutung teken I Kekua. Timpal-timpal dini jak makejang, ada dini ada sing nawang lutung. Lutung ento patuh teken bojog. Yan kekua, ada dini ane sing nawang kekua. Yan ring bahasa Indonesia, kekua ento patuh teken kura-kura. Ada katuturan satua, I Lutung teken I Kekua. I Lutung sedek masayuban di beten kayune. Saget dingeha I Kekua nyesel iba. Kene munyine. Béh, kene lacure. Masan ujan-ujan, kéweh pesan ngalih amah. Yén makelo kéné, sing buungan déwéké lakar mati. Mara ningeh munyi kéto, I Lutung makin tongas ento. Saget tepukina I Kekua berag akig. Sajan mirib tusing maan amah-amahan, lantas ditu I Lutung ngomong nimbal. "Eh, Kekua, saja monto masel-selan. Né awaké napaké tongas melah? Ditu, dauh tukad cengcengé, ada pondok. Ento pondok I Kaki Prodong. Di sisin abiané liu pesan. Ada punyan biu, abulan ané suba liwat, awaké maliwat kemu, biuné diwayah-wayah, mirib jani jeg suba pada nasak." Béh, prajanian ilang sedekné I Kekua, mara ningeh orta kéto. Demen keneh lakar ngamah biu nasak, laut ia masaut énggal. "Aduh, Sang Lutung, yan saja kéto, demen sajan atin wakéné. Nanging yan keneh-kenehan, kéngkénang jani kemu, sawiréh pondok ento joh, tukad cengcengé linggah, sinah kéweh pesan ngliwatin." Mara kéto munyiné I Kekua, lantas I Lutung masaut, "Béh, belog iba Kekua, cai kadén uwag ngelangi. Yan tuah cai sakti, majalan ka misi barongan, gandong awaké ngliwatin tukad. Nyén suba neked ditu, awaké nyemenek punyan biu. Cai ngantosang betén di bongkolné. Yén maan biu tetelu, cai kanggoang abesik nah. Awaké dadua." Gelisang satua majalan koné ajaka dadua ngliwatin tukad cengcengné. I Lutung magandong di tendené I Kekua. Ngasil pajalané I Kekua nuut ia. Wiréh ia dueg ngelangi. I Lutung sambilanga kejengat-kejengit negak di tendené I Kekua. Ngénggal koné nganteg di sisin tukadé, ditu lantas bareng majalan. Tur saget ngenah ada pondok. Pondok ento ngelah I Kaki Prodong. Ditu lantas Lantas I Lutung tolah-tolih ngéwasang I Kaki Prodong. Kadéna panaké ento suung tekén I Lutung, ngénggalang ia menék punyan biu ané sedeng mabuah masak. I Kekua ngantosang di bongkol punyan biuné. I Lutung ngempok biu sané nasak, sané duang bulih. Tur alapa amaha maka dadua. Pok, srét, srét, ang, tung. Pok, srét, srét, ang, tung. Béh, jeg jani. I Kekua banguk kulitné dogén. Makelo-kelo, I Kekua gedeg. Sawiréh I Lutung tusing sah tinda tekén janjiné, jeg ia pragat maan kulit biuné dogén. Sedeng itohok I Lutung ngamaan biu nasak, lantas teka I Kaki Prodong ngaba tumbak lanying. Tur ngomong, "Bah, né I Lutung ngamaan biu pekake, jani cai jeg lakar matiang." I Kekua mengkeb di betén punyan biuné. I Kaki Prodong majalan adéng-adéng ngintip I Lutung. I Lutung kaliwat demen kanehné ngamah biu nasak, tusing tau tekén ketekan baya. Iteh ia ngamah biu nasak di punyan. Sedeng itohok I Lutung ngamah biu nasak, lantas katumbak bang I Kaki Prodong beneng lambungné. I Lutung maglebug ulung ka tanahé, lantas mati. Bangkéné I Lutung tatada ka pondok baan I Kaki Prodong. Kéto suba upah anaké demen mamaling ngelah anak, tur demen nguluk-nguluk timpal. Asapunika saten titiangé, titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.